omno ni hino Chandiban chini bai shorobi singer bai shorobi sam o jaga o kaisa music video khai thangjak a song kha o ani bkha ko o jaga ni semester dongo omo je toru pura dumbur haike tori to Chandiban dong na le bo papa ki mari rok tamong nai di ko Hello everyone, jotono lam sabani vlog tini hingke chung sini school friend rok mili winai chung kaisa sineng lek tongo Chandi Lake sini jago e a jaga o thanglainya bagai chung koksap laijak hingke tini a din chakpai kha thanglainai hingke borok to asuk kubangnya total 5 জন রকঙ্গানো ইনকে বরক ফাই দঙ্গো ইনকে চংতাবক থাংলাইছিনে আসুক সরাইনি সিমি পরি ফাইলাইমানি ইনকে মামালাই আসুক বসরাंखा तिनिसि मालायलायनि हि थांलायना नाय दंगो इनके आबनो तावक आं थांना जिगां ससाबाय नगनि नो ससाबाय लेबो खागै दलांनाय इनके आरो थांगै चुं माइखे नगनि दलांनाय इनके मुइ इनके आरो संगै जालायनि मुइ खतंग रक्ता पाइना जा इनके खालायमा रंग नाय दंदि I kobrok sakang no phai jono naisingoi tongkha inke chungbo tabuk o gari ban kasawai thangsinai inke chini bike no hinke oro klangoi thangsinai chung chini school friends rong miliwoi total 10% hai picnic thanglaina ni kok tongmani but brong ni jora chaya ongmani bagai borok cancel khlaibai marokha amo sitabok thangte thangte lamao borok ni call sakpayo borok phainai pohinai ke chini bagai belai ni tongthongmani kok borok joma hinke si tongthogo hinke chung sakang thangoi samong khaisoknai borok ulo phainai chung chole sokpai kha Chandiban no haipano picnic spot gayang lama tola phaisingsi chung oro picnic khlai thangmani 5 years ago rok ongkhana iko o nogono chung maimai songoi chawi thango inke chini dolok botorok phaibai te tongo iko baksa bike bai phaika inke chung thanglai tonglayo baksa ke muya phainani bagai si gari tuwoi dol khlai rok phailayo So finally chung sokpai kha on the spot naidi tui busu kuthuk kuchung aina haike jilik oi tongkha domboni tui haike je thayo phaini hini phaile mani iko o thaini bagine chung asuk naitugui ma phailai naidi busu tongtha omno ni hino Chandiban ob jagao kaisa music video khai thangjak a song kha o ani bkha ani thani kure khabo hinai iko mani bungbu sora bino bkhani dal bobo talented no bokha singer jemon talented bo hinke kon talent kore bo gale khan talent botak sakri ke talman jak nrok bono nogoi manan daktung officer ngai khana hinke boni training ngai hinke aboni bagai no place taibo popular hini sini jagai tongo borok bo phai shooting rok khaija kobang ma borok rok ageo phaio jaga bo ge tawkhe kisa bolong ngoi tongkha lama rok bolong ngoi tongkha bagai borok raso phaini kore hinke in future taibo o jaga bo naithok norok nugui manano norok phai mano Taibandal parangai Tikrama parangai o jaga bo hinke Chandiban hi jaga bono hinke bai kobang mano phaio jotono phaio hinke tui rok tu goi be thamon norok ri rok tui phaioi tabok hinke chung bolna lainani thangoi tongo tamni hinke chung bolongo si phaio hinke obviously chung bolongni bol nawoi no maimai songai chalaini hayada hinke iko kongni kongtham nawoi rung khaborok kebo khe milon bo belai no hard working khai tongo tei bo tini belai exciting bo ongjak ani logeo asukke mukhrani se bon laijak rok foreng bari kheman do tai se balai botai singe ba bejati khajak aram nangom da hege khanyam bagi nyota pa chung phaine himala phaine nyu je hege pano haisi chin dolo koijon cancel khaiber ka tu bu chung khi ya khari haisi omta hai live tai man galak samni live bu jarau bahayang ab kep thaimai nya hayada ham bagai je kaham tong sasang na enjoy khanya nango tabo hinke bol nawoi thumbai ka hinke obno jotono pojasa khlai rakalai tongo chini maimai songoi chajangnai thayo hinke pal hinke sal himani kok khnaya diba iko obono khata jono pojasa ke rakakhe samungba busukba ke omta haike no chini Tripura sarok bo thanjangoi samung khailai ke jong lai phangno morei phanosi hormusungoi mano
Ke bol na bai mani ya golo iko muya phailai ti phaika kutung o bolong ni no ke tini ni chini picnic spot ong khanai di iko pura hawa khagjak pasantei tui thop phai tongo khole asma ke niche picnic chini tini jungle bujon obang ke ani dara ke oro direct ready made thapa bo khai klangjak sabajani ageo bui phai thangnai rok maimi songoi chamani ongkhana chongtei khorna nanglia yang khe chicken songnani bagoi rusun pyas ready khailai tongo iko obakhe ani husband obo hingke sorobi obakhe milon ke obakhe sonot bobo haino help khai tongo hingke yango tongo ani dara bo belai kasang khe tongo khayo norok boni kailebari ni invite daktoi ni manani hinoi ang norok no sawano chini basai katal thigongjak obo hingke to milon bo belai no fani juno school lo tongfrani chimino entertain khlai tongo tabo khe belai no satung tung soka abagai kisa refreshment khaile nai tongo cold drinks rok nong laioi ke yang khe ani husband motari sui tongo markheno rison haiseng rok tokrubna bagai ke bosui baikha tabakhe muya khugui tongo ke chicken ni bagai angkhe alu sanamui tongo ke iko motari suijak bai rison tokrubui tongo ke iko tabakhe chicken marinate khai tongo ke iko chini horjung kha finally pathor bai pathor hui chungruna nanglia tabungni jorao to mes bai ni musung laikha ke barbecue ni bagai bo iko chicken subui tongo wafi si belai ni torkha iko ta wasung tani ti pheka chini Mr. Milon wasung kong tham ta gomno clean khaina grana borok khub hard work khai dong nai di abu bedi budong nai borong no muya tani phayo borong no bol na bo borong no wasung tani ti phayo dol hingke am tin jong na sapri pusri jong ko joto wasung no clean khlai sobai tujak tabukhe iko godok ni bagai muya moso berman khlai wasung go dawi tongo ani ko papa ki bari rok ta mong nai di ko Papa ke pari ko bono ani asuk jang no yo bera bo kichano Abu ani bai chicken song tongo thong nai tinele con này mình cái thổ hết đã tao bukhe chicken chograna ani husband ke to already sogunyo tongkha osuk satung jorabo o horni nobar ani yang shipke busuke tungkhrup tai sailap koroi oboboni style tipo boni style subbai jak wafi kotor khaiei hingke iko chini chicken barbecue khaibeka ke yango khetabo wasung sogoi tongo godogni bagai kebo boti khlaika tabo amno godogoi tongo hingke tabo khe maisa lainani bagai chini dol rok lai belai arrange khai tonglayo tabo hingke maimi thaimi songbai phaikaba kolom sokka hinai kisa yakung yak mokhang rok soklai nagrana hinai chung tuya phailaika obongkha ani dol sorobi plus bo ani kukui bo hingke iko chini dol rok bo hanyo tuitu kulai tongo o tuyongkha longa osi obo banthejak sarkar rok bantheui rumani keiko bo kasaka bo khe phatjakhen kasamon abo sano muito pokjagui tongo keiko romiti saka obano borok kobang mano phayo baksake muya phainani phayo baksake video shoot khainani phayo hainong khata iko tei khorok sake alien haike khari phaika tamjani mosoromisi yak jongjagui phaikana hingke tabo khe chung jotono maija lainani achuk laikha mai khe to jotono jani janokni tui phaibayo hingke iko ani maichu khengjak layo motom khaiei hingke chung lai rogo maisa khe busuk sini sori kachang ong mairang rogo chamani slai alada no feel phayo lai belai ni mai bahai motom man khesi mai ok pungoi phaima haikesi ma tongo hingke jotono jani ja maichu khenglai beina kha yango khe chini angphayong bojono tini belai kheno kahamke serve khlai tongo haini bagai bono khabai khukbai taiflaya hambai maruo bojono tini kahamke maimi thaimi bogoi charai tongo tuirok bagai khano hingke norok bai direct chabai malai sinai hingke chung jotono mai chalai bai kha mui rok belai no thokja khangkhe
중저는 또 이쪽고 맨날 가고 그래라고 또 맨날 가나 있다. 살다가 들어군 게. 아간 탕라이시네 짝퉁 탕대 제리 란바이 타나이. 지니 나고 비시 자리에 삼파 사사 한 바가. Sampan kono playa. 능다. Chandi Bandal na le bo. So tabakhe chung tuiku baikha sabaikha nong baikha tabakhe nogo thanglaimani bagoi gari ka salai tongo hinke obonani first time experience paisa panangam ta ke gari ungkulok rogo basawai kaya kho ke nobar khe to sip belain tong thogo te rabar bufang je blai tongmani abo bahaino mukhango nangtui ngo hinke afroke chung kongui rulai tiro dol rong e koyang auto bai baksa bai goi baksa to ke kentaro baksa hayo khata tabo khe sokpai kha chung chini nog lamawo chung thangpro je jagawo chini bike langai thango iko orono sokpai kha hinke monai ano kaham ke ongkhoro klaijangnan kirima bagai ani dollok bai makak laimani bagai kha bising si kiori tongshu tamni hinke tabung malai thangke tei bu frozen mama laino kono khaina koroi jani ja samungni bagai jotono kasalongoi ma tongbayo ke abono borongno pai phlaya hambai maruo jora romani bagai ke abono kathang tongkhe taibo malainai jotono no bye bye tei norongno bo paithak jora nai tongma bagai belai kheno hambai tei norok bai malainai ani next vlog haikeno support khlai tongdi